Tere taas kõik vaatajat, se on teine osa Epic Break Failurest. Nagu näha, tänään juba, mis päev tänään? Tänään on kolmapäev. Ja päeval sain ma täna kätte vajalikud jupid, millega piduri klotsid kinnitada. Praeguseks hetkeks olen ma täpselt samasugused piduri klotsid ühed juba paika pannud. Ja need on hetkel paigas. Ja täna paneme ära need jupid siin, milleks on neli klambrit ja kaks pisikest metallijuppi, mis lähevad piduri klotsi servade vahele, et tihedamalt neid kinni hoida. Ja samuti tuleb meil täna ka pidurite õhutamine, sest osa vedelikku jooksis välja ja nüüd tuleb see asendada lihtsalt uuega. Aga mis ma eile ära tegin, ratas on hetkel all, ma võtan kohalt ära uuestida. Mul õnnestus pidurikolv ilusti tagasi sisse saada ja piduriklotsid sinna vahele lükata ajutiselt, et nad ei hakkaks seal väga sõitama ei ole saanud. Aga piduriklotsid on hetkel siin küljes, seal sees olemas täiesti. Ja võtan ratta alt ja siis vaatame veel lähemalt, mis seal tegelikult toimub praegu. Nii, hetkel kruvin ma poltesid seest välja, mis meile siin ette jäävad. Nad on kõik lahtised suht, sest ega meil õhtul neid eriti kinni ei viitsin keerata. Sest kuna ma teadsin, et keegi sõitma nagu nii ei lähe, siis ei ole mõtet ülikõvasti neid ka kinni panna. Muidugi ei tule ühe tasalt ära, nii nagu vaja oleks. Tule natuke kõrsutada ja siis saame ratat ära. Nagu näha, siis pidur või kumm on ikka mõnusalt õliga koos ikka veel. Võtame selle ratta praegu kõrvale. Äkki paneks maha kõik. Nii. Tundub, et suurem osa sellest mitte vajalikust õlist on maha ära tilkunud juba. Kontrollin. Nii ja nüüd on väljas ka need piduriklotsid, millega ma nüüd asendan tühjad kohad. Ma võtsin klotsid hetkel välja. Ja see veel liigusin kergelt. Aga nüüd on aeg minna tegelikult teisele poole. Või me ei näe siit alt, kuidas nad kinni seal on. Nii et ma mõtlen, kuidas ma vaatan, kuidas nad koos on ja siis hakkan kokku panema. No nii, nagu te näha võite, siis olen ma lõpetanud. Piduriklotsid on küljes, klambid on küljes, kuigi see viimane on natukene kahtlaselt siin küljes, aga ei tule nad kuhugi. On täiesti korralikult kinni ja nimelt probleem oli selles, et ma tean, miks nad ära kadusid. Siin on see üks plekk või see raud, mis siin vahel on. See lükatakse siia sisse, et see ära ei tuleks. Ja siin taga on üks klamber. Tollel poolel, mis seal on, on kruvi. Aga ma tean, miks see ära tuli. Teist võimalust ole, et kui need klambrid ära tulevad, siis ei juhtu midagi. Need klambrid lihtsalt lükkavad neid klotse natuke sisse poole ja mitte midagi muud nad ei teegi. Ja see raud ongi mõeldud selle jaoks, et see vahe oleks natuke suurem, et siis kui see vahel tärt tõmmate, siis saab klotsi täiesti vabalt kätte. Ilma, et neid klambreid näiteks üldse lahti võtaks. Aga need on nii lihtne panna, et midagi ole. Aga siin taga
on see pisikene klamber, mis läheb siia auku. Ja kui see ära tuleb, siis põhimõtteliselt jääb terve see raud liikuma ja kui piisavalt palju pidurdada, siis ta lükkab lihtsalt selle klambri siit otsast niimoodi välja või selle raua. Ja siis on arvatava, mis juhtub natuke sõita ja piduri klotsid lihtsalt vups vups ja klotsid on kadunud. Aga nüüd ei jäägi muud üle kui ainult ratas. Tegelikult ratast alla ei pane. Ma panen pean hoopis auto käima panema ja õli ära panema. Nii et ma panen õli ja võibolla läheme teeme linna peal kohe tiiru veel. Hetkel seisame Selveri ees. Ja peab tunnistama, et pidurid ei ole päris nii korras kui ma tahaksin. Kusagil on ikka mingid väiksed kogused õhku, mis sunnivad mind mitu korda pedaali vajutama. Nii et ma arvan, et tuleb natukene veel õhutada. Ma arvan, et kuhugi mõne toru sisse on jäänud kergelt õhku, mis tuleb välja saada. Aga ma arvan, et ei tohiks väga suur probleem olla. Tuleb lihtsalt natukene ettevaatlikumalt sõita, muud ei midagi. Ja jälgida seda, et mingit hullu fucking paska kokku ei keere. Siis kui mitte midagi teha ei ole. Aga noh, vähemalt on pidurid olemas nüüd. Võrreldes sellega, mis siin mõni minut umbes pool tundi tagasi oli, kui mul üldse pidureid ei olnud õit küljeski veel. Ja piduripedaali vajutades pumpasin ainult õhku. Nii et noh, ei ole väga viga. Aga saaks ka paremini, nii et ma arvan, et see nädalavahetus läheb mul pidurite õhutamiseks. Nii et sellepärast, et kui näiteks esimest korda pidurit vajutada, siis praktiliselt noh, pidurdab küll, aga mitte piisavalt. Nii et noh, tuleb lihtsalt ette vaadata natukene, et ei tekitaks mingit halb arukord kuskil liikluses, nii et noh. Aga jah, nii et tänan vaatamast.